We're on a boat. Fucking freezing. We've got a donut. Dobra? The wind it was really nice and warm, and we were shaded as well. I was a bit annoyed that we didn't go to the top. But now we're starting to move, like the wind's coming in and it's freezing. So I'm flipping around going to the top. What feels they've got like rain covering seats that you can just lay down in and shit. And that was signed to these seats. I asked him what the best seat was and he said this one, but I feel like he's just absolutely done it just to make it easy, because like pushing people to the far point of the boat. Oh, this would be a good day. Very good day. We've arrived at the first stop, which is not the shipwreck. They told us the shipwreck got pulled out a month ago, so there's nothing to see there now, which is fucking annoying, because that's what I really wanted to do. I've been really negative, but I've never seen a shipwreck in my life, so I kind of want to see one, you know? False advertisement. 2-star out of 5. I'm sure this will be good. This is so much worse than a shipwreck, but fucking it's funny anyway. Can't get with Dad in his speedos. I just love how he just owns it. He's like, fuck. This is what my people wear. I will wear what I want. So we're just gonna go for a swim. Maybe see some fish. No shipwreck. Oh, I really want to see a shipwreck. Oh, I really want to see a shipwreck. I don't think I've ever seen a shipwreck. It'd be cool to swim through one, like, what the fuck. We can do this anywhere. Oh well. Positivity. We're gonna have a good time, right? Yeah, fantastic time. Oh, this guy is so funny. I love him. I just love him. He's such a meme. G-swag. Oh. Faktiskt farlig za bardzo. Bardzo, nie bardzo. No dawaj. Dawaj stary. No boy. It's fucking cold. It was cold. There he goes. Fucking Poseidon. Poczekaj na mnie. Ty byś się tak nie rozbierał, kurwa. Nic. Dobrze mi idzie. Kurwa. Mnie utopisz. Yeah. God. I forgot how to swim. There he goes. Kurwa. Coś widzisz? Coś widzisz po tej wodzie? Widać, widać. Co? Dno. Kurwa. Super.
wolę bez tych bajki. Widziałeś jakieś ryby? Nie. No fish. No fish unfortunately. No shipwreck either. Jak ty to zrobiłeś? Jak to jest? No jest chyba w drugą stronę. There we go. Good enough already, isn't it? Typical. Lepszy zakłysnął. Ja to bez tej bajki wolę. Ja myślę, że ta woda jest taka słona, No, jest kolana. że nie można na dół pójść. No spróbuj. No spróbuj na dole. No, próbuję. No i co? I nic. No i? To jest ciężej zejść. No. We think it's so salty that it's really difficult to actually stay down or go down. Like, it's just really buoyant. Nagrywasz nas? Nagrywa. Ale ryb nie widzisz, nie? Was mental. You can't stay down at all. When I'm out of breath underwater, I actually start to panic very quickly. Time to relax. There's nothing to see here, bro. Trafisz tam? Trafisz przez to kółko? Nie widzisz to kółko? No. Nie. O! Ja właśnie nie umiem rzucać, wiesz? Ja ci doświadczyłem tego. Ja mam chyba w barkach tutaj, szczególnie tym prawym. Mam taki, pamiętasz, ja miałem skan na ten bark, bo ja mam, wiesz, mogę tak,
I oni powiedzieli, że nic tam nie mam złego. I od tego momentu Ale takie... to trzeba robić gimnastykę. Ja wiesz co ja robię No rano? tak, jogę muszę. Ja mam Tak. kij, rano taki drążek metalowy i ja robię przenoszenia rano, zaraz jak wstanę. To dlatego, żeby mieć ruchomość większą jak do moich ciężarów, nie? Jak ja niedawno temu byłem, wiesz, w naszym lustrze, w naszym łazience, to jest fajne lustro, nie? U nas w domu? No. Ja robiłem takie pozy te różne, nie napinające za bardzo, tylko bardziej w takim stylu człowiek Ludovico da Vinci. Takie, nie? Po prostu tutaj trzymać, nie? W różnych geometrycznych tych. I potem naprawdę miałem tak, bo to tutaj pracuję cały czas, żeby w tych w ogóle pozycjach klasycznych wejść, to potrzebujesz trochę fitnessu tych ręk, nie? Muszą być rozciągnione, muszą być napięte w tych, to jest podobne do jogi. Ale Ja robię to raz. Drążkiem. Taki mam kij. Robię to. Później robię tu za głowę. Tak? Robię przysiady z tym. O, to co ja mam do rwania mi jest potrzebne. Nie? to jest bardzo naturalne. I na lepszych pozycjach, żeby być w ogóle, być tak po prostu. Wiem, ja to też robię. Robię tak. A z jogi to jest taka pozycja. Pięty razem. Robisz przysiad. Mocno. I rękami tu za kostkami, za piętami starasz się dotknąć. Głowa nisko i tak siedzi. Tak sobie jutra Można sobie futasa oglądać. Jak ktoś dobrze będzie gimnastyką, mamy to sobie laskę może zrobić. To dobrze jogi sobie króca zrobi. Słuchaj, jak ty robisz jogę w domu, to mi powiedz najpierw, żeby nie weszłem przez przypadek do twojego pokoju. Bo się Tato, co ty straszę. robisz? No, nie wchodź na razie. Już dochodzę. Co ty książkach czytasz, kurwa? Jakieś erotyczne yoga. Jest taka joga, tantra joga. To jest joga O erotyczna. Boże, ja pierdolę. Tantra joga. O, co Dobra, ja muszę I się to czas wypikać. zagra. Ale nie mówię kontrolę. Nearly left to the top of the boat. I don't know if you're, like I say, foggy again. First stop was okay, and the next one I think is the Blue Lagoon, which will be much better. I mean, this is still cool. I'm just a bit cold. I'm annoyed that we didn't come up here because this is by far the best. Just lie down, sun's on you, it's less windy, it's comfortable, and you've just got panoramic views. Fucking sold me a dream. I knew they lied. But you have to put your trust in people sometimes. And sometimes it doesn't work out. You just gotta feel sorry for themselves. You gotta feel sorry for them for abusing that trust that you're giving to them. I sound so salty, but like it's true. You know, I'm not salty. I'm just observing for what it is, or it might be, or how I'm interpreting it. Anyway, I'm just hungry now. And I want to see some stuff. I'm really annoyed about that shipwreck. I'm definitely sorry then. This is the lunch we got. I got some chicken. Dad got a vegetarian option. He thought he was going to get a fish, but... Położyć? No jedz! Jest. No co to w ogóle jest? Jaki glut? Dobre?
Dobra? Mogłoby być bardziej ostra, nie jest za ostra. No kurczak jest dobry. To co? Mój kurczak jest dobry. Really do. Really do. It's alright. I'm gonna do some snacking in a minute. Eat first and drinks. Unlimited wine. Moje włosy trochę wyglądają jak USB. No to nas nie zasadzi w ogóle, no bo nie zwracam uwagi żadnej. Ja tutaj obcinam na łyso tak jak teraz. Nie ma nic do rzeczy. Ile ludzi ma kudły na głowie i kurwa i co z tego? Ale każdy ma swój... Każdy ma swojego bzika, jak to się mówi. Potrzymaj. Ja nie muszę nim kręcić, on ma oczy dookoła, nie? No, raz się rozbierają. Idą pływać. Bo to nie wpuszczaj na rodzinkę filmu. Dlaczego? No bo ja nie, jak oni powiedzą, stary pojechał się, pije wino, pali, kurwa, rozpusta, jeszcze z jakąś dupą mnie tu filmujesz. I zobaczysz na YouTubie, będzie. To już laski obciągaliśmy na plaży, kurwa. Każdy swoją. Ale wszystko zależy. No. No dobra, zaczynamy? Now it's nice. Aha. I'm gonna go again. Princess, look over here. Aha. Zalało mi fajkę. Wszystko mi zalało. Może ze wody ją włożyć, tu rybki widać. Tak. Tylko weź. No. Ja ci dam. Weź mouthpiece do siebie, tak? To. Pałę? Przedstawaj do... I co? I wtedy ci dam stick i się zamienimy. To teraz ty, co, ja mam go zadłużyć? Nie. Trzymaj w górę, okej? O. No to płyń. Mamy. I co? Ja mam płynę, czy ty masz kurwa trzymać? Zaraz Dlaczego tutaj nie możemy? to mówiłeś, że ja mam trzymać kij. Chodź do ręki.
Tak? Razem będziemy mieć w ustach. Fajnie? Tak. I co? I wtedy będziemy pływać. Ale przytrzymaj, żeby ja fajkę mogę do buzi, się zamienimy i później pływamy. Rozumiesz? Okej, trzymaj teraz. Okej. Ja nie chcę tej fajki. Dlaczego? No tu kurwa woda się dostaje do środka. To pływ normalnie. No. Nie mam. Chętnie się dosyć. Ładnie stoją na tych schodach. Tata. Weź to. Laski są na schodach. No nie widzę, słuchaj, weź. Trzymaj to. Trzeba je tak zrobić, zobacz. Ja tam tylko filmuję te dupy. Chuj z rybkami. On się strasznie chodzi, ale nie, pierdolę rybki. Ale zawsze. Ale nie taką, co myślisz. Powodno. Ojciec, jak tak zrobisz? Weź tam tak. Weź tam tak odkręć. Tak. Gdzie ty masz laskę? Ja mam. Załóż na szyję, bo utopisz ją. No dobra, weź. Ją tak trzymaj. I do tyłu lepiej. Najłatwiej. No co, bierzesz ją? Masz. Albo front flip, albo na głowę, jak chcesz. Uważaj. Jak robisz? Do tyłu. No. Jak to dole? A Nie, nie, obojętnie. Nie jest obojętnie, jak chcesz. Jak się czujesz comfortable. No to wody zawsze wpadnie, nie? Zobacz ile ryby. No. O, bo on ma chleb, zobacz.
kurwa i pójdę. Czekaj, jak ta kobieta odejdzie. No. Jadę? Nie wyszło. Trzeba to tak zrobić. Nie ma wystarczająco. Tak? Wykręciłeś? Bo ja plecami przyjechałem. Nie ma wystarczająco. Za nisko Za jest. nisko jest. Żeby coś z tego zrobić. Trzeba mieć chociaż. No metr wyżej. No nawet nie jest metr. Idę metr wyżej. No tutaj jest. Ja to nie wiem, czy nie jest otwarte. Nie wiem, czego nie jest otwarte. Bierzemy maski, bo tam są ryby. Ale mi to w ogóle nie jest potrzebne. Ja tego nie chcę. Co? Leave here. With you? Don't give me. No, with you. Nie twój problem, nie. Wiesz co jest dostaje taki... No? No i mają zostaje może mu jeszcze tydzień czy dwa. Oni. No. Żeby skończyć sezon i są po prostu zmęczeni. No I wiesz, miałem dość tego wszystkiego. No tak. Codziennie kurwa takich baranów. no przecież... No nie chcę żadnych problemów. To jeden jest głupszy. Tylko wiesz, będzie łatwiej zamiast skoczyć, jak też możemy skakać. Żeby woda nie doleszła, tak zejść z tego. Co idziesz? No idzie? Patrzysz? No dobra, czekaj. A tak może. Dile hola. Got a fucking hook to the fucking jaw. From this to little boy. Będę sikał. Będę nie kręcić. Tu nie nagrywaj kurwa pod wodą. Nie! Ja pierdolę.
To twoje. Albo na odwrót, nie wiem. Może to jest twoje, nie ma. Dobra, to samo. Cały to było się A tu powiedziałem. Tam. przez tą dziurkę. Jo. No ja myślałem, że tutaj Ciągnij gazie i jedziesz. Weź, o, tutaj jesteś. A więc jutro idziemy dalej? Na wysoko i na ten. Nie idziemy na wysoko. A gdzie? Nie mamy czasu na wysoko. Musimy jechać na wysoko. Dlaczego musimy? Jak dlaczego? No to jest podstawa tej wycieczki. Nie, do Chorwacji jesteś. Ale wysoko jest bocznie, to jest kawałek drogi. Nie, za daleko tam. Po co? To ja, Nie męcz się, to ja nie sam, męcz- to ja po co sam, się nie nie, to ja męcz sobie się? wypożyczę samochód i sam pojadę. Nie trzeba się męczyć. Może Marka wkurwić. Nie, jutro jedziemy do tych rzek. Ale musimy jechać na No wysoko. słuchaj, jest jutro wtorek. Jutro robimy te rzeki. No. Wtedy mamy środę, czwartek, piątek. Środę, czwartek mamy na Bośnię. I piątek rano mamy na Dubrownik, jak chcemy. Dubrownik to 2 dni. będzie przed wyjazdem moim do Anglii. To środę, czwartek mamy na całą Bośnię. Na te wszystkie kraje. Trzeba ufolutki znaleźć. To trzeba znaleźć? Jakieś ufolutki. Ufolutki. No, A, że przyjdą. Są na bazie, na piętrze. W piramidzi. na tych kulach będą ufolutki. Co chcesz powiedzieć do kamery? Co mam powiedzieć? No co Jest, chcesz? a jest okej, jest Jest super. dobre, jest ok. 5 na 10. Może być. 5 na 10. Tak? Yeah, absolutely fantastic. I kind of swim through the sea and visit new places in Croatia. Super. Super! Here we are at the front of the truck here. Good time, huh? Having a good time. Having a great time with my dad. We're having such a good time. Honestly, we're both a little bit fucked. Just drunk. I smoke. Having a good time. He's chatting to some Polish people over there, trying to get their contact. Because I told him I might return back to Poland one day. And they took it literal. I mean, I would. If the economy keeps going up, and those guys apparently have a business there, so like, he's trying to grow his network, you know? I said to him, look,
the chances of me actually using them or their network is very slim. It's like, why not? So, why not? Polish way to do things. We're not too far from the shore, as you can see. When we get back, I'm going to smoke a little bit more, get Dad to drink a little bit more, and just have a good time. You know, we're having a great time. Like, this is the boat tour has been interesting. Look, it's been definitely a fucking tourist cell. Like, he didn't get a fuck. She's excited, whatever she is for. Not really sure why. Oh, fucking dolphins! Come on! Wow! That's so sick. Fucking gone, mate. There they are. Sick. Anyway, that's for a cigarette. Always somebody else is doing evil, not themselves. But it is up to them. 100 years for you. Okay. 100 years for you. And God bless you. Thank you. I Thank can you. tell you, I Thank you didn't so meet much. people like you. I'm a strong guy. Yeah, I'm a strong guy. De-rusted. But the power is just a physical. But I know power from the mind and It is connected. and the spirit. It is connected. Yes. If you have something bad in life happens, and if your brain sends bad signals to the glands send like enzymes Yeah. you cannot see. Yeah. It is well Yes. established. You're right. No, Absolutely. that's not mystic. Yeah. Because there is a technology which follows that. Looking, yeah. I mean, not their eyes. Yeah. And Absolutely. then it heals if you send good signal. I mean, brain. We are brain. Because you may have wood and brain, but not wood and brain. That's how it works. Exactly. Anyway, God bless you. God bless you. And la noche. Maybe in our next Reincarnation. reincarnation we meet again. It is also possible, but I'm not Why sure. not? Why not? Why not? like the brothers of your friends? Exactly. Yeah, In exactly. another world, but that It's- would be possibly virtual image, not the body. Body is a proper. Proper. Yeah, it is actually, there is a limit to that, but virtual image can be long, maybe infinite. Maybe. You know what's a virtual image? Which one? You can see a person walking, and you can sort of, you can touch it, but you can, but you don't see. You can go like this. It is already in Hollywood, they use such things, but very expensive. A time will come when it will not be expensive. Yeah, yeah. So eventually, every part of the body is there. It can be recopied, and from bottom of blood, way part, it is made. Eyes, everything else. Is it you or is it just an image of you? So, well, at the moment, it is developing more and more. And person can talk. But how will you know when if you close your eyes and open them again that you are? Well, that's different if you have no power to see, but you can feel. I mean, there are people who have closed eyes, let's say, and then by vibration they detect it. But you have to have a very quiet place. If you walk at night towards a wall,
absolute dark. And you walk slowly so not to hit. You can see more. And you can begin feeling some blunt material. Yeah, yeah, yeah. And so it is stone because there is a like different vibration. The pressure in the air, no? Is that true? And so you are not going to hit the wall. So you go slowly, Yeah, slowly. yeah, yeah, yeah. That's where I am. Hop, yes. You can test it, but not too fast. I will stop him. All right. You are Croatian guy? Then, Croatian guy you are? yeah, sure. We are Again. Polish. We are Polish guys, but we live in England almost Mr. 20 Horvat. years. Yeah. Okay, bye. Okay, thank you so much. Skąd on się wziął? Nie ma. Fajny facet. Ciekawie gadał. Zatrzymał się, szef i się zatrzymał i gadał z nami. To jest niezwykłe. Dlatego teraz mnie zrozum pojechać po świecie. Tak masz cały czas szansę, żeby czy to jest ten Pan Bóg, Pan z nieba, czy to może być Pan kurwa z circus, z cyrku, nie? Po prostu poznajesz taką osobę, jakby nigdy nie myślałeś, żeby taka była, nie? I później potem tak jakby to tam miałem nawet z tymi policjantami tym tajnymi, a tak naprawdę oni żyją. Ale też Dla mnie było zaskakujące. Poszedł sobie gość i się zatrzymał przed nami. Nie mówiliśmy mu nic tak, hello, stop. A z tymi Japończykami zagadaliśmy, nie? Ale on szedł i się zatrzymał. Zaczął rozmawiać w takich wibracjach, jak ja pojmuję. chcesz zapalić? Może nie będzie już nigdzie. Nigdy się nie spotkamy za pewno. Masz te wszystkie swoje kryształy? Lat, kurwa. 12 lat więcej ode mnie. Dobrze cię przyjdzie. No i się zapytać koleżanki. We're back in Split, and me and Dad had a bit of a funny and a spiritual moment. Like, he pissed in a bush, and I just had to walk away out of pure embarrassment. I'm not sure shit with this guy. He's just pissing in the bush in the middle of a Split. And then we sat on a bench, just having a smoke, and this Croatian guy just came up to us and just like was energetically resonating with us, and it was just like a really good conversation. We were clearly on the same wavelength, kind of acknowledging all our situation, which is like, you know, on the journey to enlightenment in some way of sorts. And he was from a physics background. He spoke very good English, and like was very in good shape for his age, which was 82, I think. Is that him again? Surely not. Anyway, my dad's hugging someone. I think my dad's turned into a hippie. But yeah, like my dad was like really had a profound experience. I said it to be fair, and maybe the bloke as well. He had to go away with it. It was really, really cool. Put the bill. Krajek, to jest Italiany. Ale co ci przyszedł? Chcesz powiedzieć? Nie, ja mu powiedziałem. Co mu powiedziałeś? Czy umiesz grać? On mówił, zaśpiewał, to tam zagrał. Dwa punkty. He got reference paying €2, gave him a hug, and then I went away. Okay. Anyway. Chcesz coś jeść jeszcze? Nie chcę jeść. Sorry. Dalmatian balls. Yeah. What's the aim? To get it to the yellow ball? Yeah. No dobrze, gra. Two teams.
Oh, near the small ball. The yellow ball. The small ball. Oh, the small ball. Hit like the big one. All right. Oh, that's good. Oh, Wow. close. Very close. Nice. Evo, samo 7. Žare, koliko ima? Ma puno. Ali je nezgodno. Hoću jedno potegnuti. Come on, man. Kako hoćeš? Da promijeni. Feel a difference than Croatian people. Ah. Croatia. Next time. Next time. Istrianin, Dalmatian, Zagorac, Međimurje, yeah. 7 županija. But the language is the same. Small difference. Yes, small difference. Watching some fucking Croatian bowls whilst my dad's talking with some other bloke. Okay. And we don't have a problem with people. Not war, People not respect each Whoa! yeah. I'm from Poland. We have a That's good. Similar. Yes, And same it's there. not like his fan. Grass, Yeah. not grass. But it's very popular for all It's We are similar. always, me. always over 60 years. grass. I mean, I think in the Wimbledon, grass, you know. You are too young. Thank you so much, man. Even I get it where I get from my dad. He's just a curious guy, isn't he? I co? Grałem tak samo jak w Anglii. Bocia. W Anglii to się bocia nazywa. Nie, nie nazywa się bocia, tylko bowls. Ale ja mówię Po polsku, po angielsku. bocia.